Karoroi, karoroi. Vanua ga o iko tu cake kina, sureta nomu bula. Vakarautaka nomu masu ni vakavinavinaka vua na Kalou. Vakavinavinakataka na Turaga ena yakavi ni siga nikua. Kalou yalodina, Kalou dau cakacaka mana. Se bera vakadua ni se vakaveisau, se vakayacora tu ga. Kalou veimaroroi, siga nikua, biubiu mai vale. Vei keda da lako i cakacaka, biubiu ni vanua eda lakova. Yakavi ni siga nidai da mai veisotari tale tiko. Vakarautaka tu na qaravi Kalou ena yakavi ni siga nidai. Vosa vinakataka na Kalou na vanua tu cake kina. Na vakalevu ni neimami Kalou. Masu mai cake. Laveta na domomu ena masu, vakavinavinaka vua na Kalou. Dua tale na yakavi talei. Daru mai tiko ena iserau ni Turaga. Haleluya. Na vakalevu ni neimami Kalou. He's the master of everything. Nodaru leqa, nodaru tavuka, nodaru tao. Se bera vakadua ni se bau lekaleka na ligana me dodo mai, me veivakabulai, me veisotavi. Vakavinavinakataka na Kalou. Veidaki ni vula duidui, ka lako curuma. Vakavinavinakataki koya. O koya e lewa na ka kece ga. Na vakalevu ni neimami Kalou, sa oti na masu ni vakavinavinaka. Kaburaka mada ga na veiyalo tani, veiyalo cala, veiyalo sili vaka na loma ni Kalou. Yes, you are the maker. Tu beka na yalo ni cuqu, ka veivosoti. Lako tu beka mai na yalo katakata. Dua beka o cudruva tiko ena siga nikua. Sega tu beka ni mau, mate na loma, yakavi ni siga nidai. Bera ni da cavu ulutaga, yakavi nikua, masulaka nomu bula. Na vakalevu ni neimami Kalou. Tu saqata na veiyalo ca, veiyalo tani. Vakabaka yalo ca e Setani, tu na so na vu ni vakalomalagi. Vei ira veitaleitaka tu na butobuto ni vuravura oqo e ca. Haleluya. Cemuria tani e yaca i Jisu, yakavi ni siga nidai. Tu beka na wawale na oca. Yakavi nikua, masulaka. Kerea vua na Kalou na yalo vinaka. Torova na Kalou na yalo ni vakavinavinaka, na yalo e galala, na yalo e marau. O, vinaka vakalevu ni neimami Kalou. Sa oti ga na nomu masu, da cabora vata na mata ni ulutaga. Yakavi ni siga nidai. Masulaka na bula ni veiliutaki. Bula ni gase levu. Cabora vua na Kalou. Bula e Turai. Global Director, CEO of the Mai TV. Masulaka na nodratou bula na gone. Talatala Ofia. Talatala Qase H. Mai Igiladi. Talatala Qase Tai. Bula Sister Bula. Executive Manager Pro Events. Masulaka na Executive Manager Operation Fleet. Brother Elijah. Na bula nei Nate. Na bula nei Sani. Masulaka, matavuvale nei Rosi. Sister Rosi, masulaka na bula nei Joshua, Daniel, Israel, Anasa, Sepsara. Na cabora vata na bula ni veiliutaki, matavuvale liu. O, vinaka vakalevu ni neimami Kalou. Na vuku, na kila ka, na yalomatua. Bula ni lomani kemuni, vinaka vakalevu. Yalodina. Na yalo ni qaqa. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Masu veiwekani, masu na soqosoqo lotu. Vale mai Malewai, Laucala. Na ratou dau veilakoyaki, veitosoyaki. Loma ni macawa oqo, veivakalotutaki mai Sawa. Masulaka loma ni gaunisala. Sa ratou vuqa na tawaca. Ena cava era veimaliwai kina. Na masulaka vata vua na Kalou. Nona duru o, nona duru bukawaqa. Nona veimaroroi, nona veikaroni. Nona veiliutaki. Haleluya. Agilosi ni yara toro seleiwau. Vinaka vakalevu ni soli tiko mai na revelation. Vosa ni Kalou vunautaki. Vakabulai kina matavuvale. Vakabulai kina cauravou, na goneyalewa, na turaga, na marama. Vakabulai kina koro, na yavusa, na tikina, na yasana. neimami Kalou. Vakavinavinakataka na vunau vakadodonu, na vosa vakadodonu. Vinaka vakalevu Jisu. Da cabo masu tiko vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na ilumu. Vinaka vakalevu na iserau. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Vakacabocabotaka na Turaga ena yakavi ni siga nikua. Karua ni ulutaga, da masulaka na noda Viti. Those in leadership. Kaya na iVola Tabu, Same 33:12. Kalougata na matanitu sa nodra Kalou ko Jiova, kei na mataqali sa digitaka ko koya me nodra ivotavota. Da masulaka na nodra bula era veiliutaki ena noda Viti lomani. Vei ira veiliutaki ena matanitu, turaga na president, turaga na prime minister, nodra vuvale, all the ministers, all the permanent secretaries, all the board of directors, all the chief executives. Da masulaka nodra bula, those in leadership in the government. Masu. Vaka kina ira veiliutaki ena soqosoqo lotu vaKarisito. Mainline churches, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, tu na Ekalesia, Lotu Katolika. Masulaka vua na Kalou. Sega ni guilecava na lotu Kavitu. Da masulaka na Pentecostal movement taucoko. Assemblies of God, Apostle, All Nations, the CMF. Masulaka vua na Kalou. Soqosoqo lotu cava ga iko kila rawa, cavuta ena yakavi ni siga nidai. Nodra bula era veiliutaki na qase levu. All the bishops, talatala qase, president, da masulaka. Wili kina New Methodist Christian Fellowship. Cudruva veiyasai ni lotu. Na wele. Da masulaka na vunau vakadodonu. Me lomani na Kalou. Me qaravi ko Jisu. Me vakaturagataki na Kalou. Me ogataki na Kalou kei na nona vosa. Me ra kakua ni rere. Rere vei koya ko Jiova. Yakavi ni siga nidai. Masulaka. Me veivuke na Kalou ena yakavi nikua. Me ra veiliutaki na yasana e 14. Na koro, na yavusa. Me ra veiliutaki na vanua, masulaka. Turaga ni yavusa, turaga ni koro, turaga ni mataqali. Me dolavi na koro. Me vunautaki kina na vosa ni Kalou. Me bula na yasana, bula tikina, bula ni yavusa. Me bula na kawa iTaukei. Da masulaka vei ira veiliutaki. Ni ra veiliutaki vinaka, eda na mai tiko vinaka kina. Aleluya. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. We pray for our leaders. Vinaka vakalevu Turaga. O, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Jisu. Sa oti. Da qai cabora vata na iotioti ni ulutaga. Masulaka na yakavi nikua. Meda mai tiko meda vakavulici. Eda rogo tiko ni yalo. Eda rogoca na Bible study, na training. Eda na lako curuma na administration. Masulaka. Aleluya. Yali vakavulici, yali vakarogo. Yali nanamaki. Ciqoma na ilumu. Veika e vakarautaka lomalagi me vakatabakidua ena yakavi nikua. Vei ira vakarorogo mai na live stream, Facebook, ena Northern, ena Western, veiyasai vuravura. Masulaka na itaba, nona livaliva, me makare sese yani. O, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Jisu. Masu. Masulaka na RSMS koronivuli. Masulaka na vanua oqo. Ni ra vakarorogo mai na Bua, na vanua e voqa yani kina na beu livaliva ni wa ni vosavosa. Kau tani na ilumu. Kau tani e serau na kaukauwa. Ni ra tavali gaunisala. So beka era sa qai tu vakavanua nikua. O, vinaka vakalevu na neimami Kalou. Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Haleluya. Rokovi dokai na yacamuni. Sa oti. Vosa vinakataka na Kalou. Vosa vinakataka na Kalou. Yakavi ni siga nidai. Haleluya. Lako vata kei ratou na talatala ni sere. Matasere na yakavi nikua. Veitalia. Nomuni serau. Vinaka vakalevu Jisu. Sa dina. Masulaka na idabedabe. Haleluya. Vinaka vakalevu. Masulaka na projector. Masulaka na screen, sound system. Na icina. Nodratou bula matasere. O, moni laveti na neimami Kalou. Haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Sa oti nomu masu. Vakacabocabo vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Vakacabocabo vakalevu vua na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na yakavi nikua. Sa cabora vei kemuni na ituvatuva ena bogi ni siga nidai. Vinaka vakalevu ni mai tiki ni soqoni oqo. Tekivuna vata kei keimami. Ni tiko i loma. Ni tinia tale ga vata kei keimami. Vinaka vakalevu nomuni vakacoka na masu. Vinaka vakalevu nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu na bula ni veiliutaki, na soqosoqo lotu. Vinaka vakalevu na matavuvale liu, sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu o Viti, vinaka vakalevu na matanitu, vinaka vakalevu na lotu, na vanua. Nodra bula era sa veiliutaki ena gauna oqo. Kemuni vakatara me ra veiliutaki ena vanua oqo. Ena gauna oqo, sa vakavinavinaka vei kemuni neimami Kalou. Ni kemuni sa cakava tiko na ka kece ga. Yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na yakavi nikua, cabora vei kemuni na soqoni. Vinaka vakalevu na tukuni yalo. Vinaka vakalevu na Bible study. Vinaka vakalevu na administration. Sa laveta, rokovi, dokai na yacamuni. Sa ciqoma na ilumu. Vinaka vakalevu Turaga ni keimami na qaravi kemuni ena yalo marau kei na yalo vakavinavinaka. Ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na draki totoka ko ni vakarautaka. Vinaka vakalevu nomuni Yalo Tabu sa tiko vata kei keimami. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Vakasoso vakalevu na Turaga. Lululu mada ga na semamu, sematau. Kaya vei koya, rairai totoka vei au ko iko. Lave mada ga me liga matau, da kidavaka na Yalo Tabu ni Kalou, rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Vakasoso vakalevu na Turaga. Yakavi ni siga nidai, kidavaka tiko na bula ni veiliutaki ena loma ni N7, nodra bula veiliutaki. Dina era se bera ni tiko ena yakavi nikua, da kidavaka nodra bula. Dua na vakasoso levu ena yakavi ni siga nikua. Bula ni qase levu, kei kina bula Aunty Rai, nodratou bula na gone ena yakavi nikua. Ni sa kidavaka tu na italatala qase, regional coordinators ena yakavi ni siga nikua. Nomuni matavuvale, kidavaka tu na leaders, talatala qase lotu, iko leader tiko nikua, se iko soqosoqo lotu. Vei keda sa qai tiko vakadua, ni sa kidavaki tiko. Yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega ni guilecavi ira era sa vakarorogo tu mai na Facebook se na monalivaliva ena yakavi nikua. Sureti iratou sara na matasere. Dua mada ga na talatala sere ni vakavinavinaka. Biuta na vanua ko tu cake kina. Lululu vaki mada ga lewe lima. Ra sega ni lako vata mai ena yakavi ni siga nidai. Tiko matadredredre. Smile ko koto ka yasamu ni ko vakilai Emanueli. Tiko mai liwada na yakavi ni siga nikua. Sauma mai, sua mai vamalua. Marautaka mai na qaravi Kalou ena yakavi nikua. Hallelujah. Eda sa sara vua na Turaga, rawa ni toro sobu tale na dabedabe. Na yakavi nikua ni da kidavaka tiko na matai ni tukuni yalo vei keda na yakavi ni siga nidai. Talatala qase Manasa Kikau, nona koro mai Namalata mai Kadavu, vakawati vei Radini talatala qase Elina Kikau. E ono tiko na luvedrau, veiqaravi tiko vaka, cakacaka tiko vaqasenivuli, rau lewena tiko na Bauzo. Dua mada na noda vakasolia vua na Turaga, da kidavaka tiko na bula i talatala qase Manasa Kikau na yakavi nikua. Many, praise the Lord. Ka vaqo na Jemesa 1, 2 ki na 4, consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith develops perseverance. Perseverance must finish its work so that you may be mature, complete, and lack in nothing. Toro na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka vakalevu na Yalo Tabu ni Kalou. Nona veidigitaki na noqu bula ena yakavi vinaka nikua. Mo mai duri na nodra ivatavata na veiliutaki. Mo mai tukuna ga kina na vinaka ni Kalou ki na noqu bula, ki na noqu bula ni matavuvale. Toro tale ga na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka vakalevu na bula ni qase levu, ni raji ni qase levu, kei na matavuvale vakaveiliutaki, nodratou solia na nodratou vatavata, mo mai tukuna kina na vinaka ni Kalou ki na noqu bula, ki na noqu bula ni matavuvale. Vakavinavinakataka tale ga na bula na watiqu, na bula ni veitokoni ki na noqu bula, dua na bula sega ni taucoko, sega ni vinaka. Ke a sega na veitokoni vua na marama na watiqu, ke sega ni vaka tu oqo na kequ rairai ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataka vakalevu na marama na tinaqu, mene na veisusu, dina sara ni susu liga e dua mai. Sega ni kila na cava na loloma vakatama, au vakavinavinakataka vakalevu na isususu ya e bulia meu tamata kaukauwa. Kakua ni vakalomalomani au. Meu lako curuma na vei situation ni bula, tuliraki, siviraki noqu bula, process-taka na Kalou noqu bula. Meu rawa ni tamata kaukauwa ni qaravi Kalou ena yakavi vinaka nikua. Sa dau tukuni yalotaka vakalevu oqo, sa qai karua ni gauna meu mai tukuni yalo tale kina era tukuna. Au tukuni yalotaka na noqu bula, mene au susu mai dua na matavuvale kavoro. Ke iko dua iko dabe tiko nikua, iko lako curuma tiko na dredre, au vakabauta na tukuni yalo oqo na bolea nomu bula, ko ni raica nomu dredre. Praise the Lord. Emeni. Se qai vula ono sa rau veibiu na tamaqu na tinaqu, way back in 1982. Vakavinavinakataka vakalevu ni yabaki tale ga ya, solia kina nona bula na tinaqu vua na Gone Turaga o Jisu me mai ciqoma, lotu Penitiko mai Kadavu. Na gauna ya se dredre sara me da raici ira na marama era lotu Penitiko. Au vakavinavinakataka ni koya e dua vei ira na lotu Penitiko, e ciqoma lotu Penitiko na yabaki ya, 1982, keitou mai save kina na luvena ena yakavi vinaka nikua. Na isususu ya, yaco na gauna sa tubu cake mai na, sa tubu cake tiko mai sa mai secondary school, mai form 3, form 4 qo era tukuna. Form 5 au gole yani Matavatucou. Na gauna au gole yani kina i Matavatucou, na matai ni gone keirau lai sota vakataukenitaki au na noqu itokani. Au sega ni kila ni keirau na mai lewe ni lotu vata tale. Ko sa mai lewe ni lotu tiko qo na New Methodist o Major Sukani. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka na ituvatuva ni Kalou ya. Oti e 19 na yabaki, dua na noqu itokani e ciqomi au mai Matavatucou na 1998, au lai form 5. Keirau na mai lewena vata na Wesele vakavoui. Au vakavinavinakataka kina na ituvatuva ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Na gauna sa oti mai kina i Matavatucou, gole yani vuli qasenivuli, sa gole yani qasenivuli vakawati. Kemuni sa dau rogoca au, sa dau wasea tale ga vakalailai, 2006. Mai takali kina na matai ni watiqu. I kea na noqu turning point mo mai qaravi Kalou kina vakayalo ka vakaidina. Vataratara tu ga na qaravi Kalou. Lotu tiko na Siga Tabu, io lako tu ga na ivalavala ca. Dina sara ni lotu Penitiko, ivataratara tu ga na bula ivalavala ca. Na gauna yaco kina vei au na leqa ena 2006, me takali kina na watiqu, e veisautaka na Kalou noqu bula meu qaravi Kalou vakayalo ka vakaidina. Kakua ni vakayago ka vakailasu ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataka na yabaki vata tiko ga ya, vula o Okosita, keirau sota tale vata kei na marama na watiqu, keirau sa veiwatini tiko nikua, Aunty Lina. Mai keirau veiwatini, me solia vei au, e lima na luvequ tagane, dua na luvequ yalewa. Praise the Lord. Dina sara sa kauta laivi dua na watiqu, vula vitu tu bukete, coqa e gaunisala, keitou bula ga, o yau ga vata kei draiva, ratou mate o dua na turaga dabe tiko e, se draiva i liu, mate na dua tale na turaga dabe tiko i muri, vata kei dua, vata kei na watiqu. Na Kalou qai vakabulai au mai na coqa ya. Emeni. Ia e process-taka na Kalou noqu bula, baleta au tamata vakaveitalia, kanakana marijuana, dina sara niu qasenivuli tiko. Emeni. Kacabote tu ga, sui na mataqu vaka na clear ice, au lako yani lai veivakavulici tiko koronivuli. Ya na noqu bula. Vakavinavinakataka na yaco na situation ya vei noqu bula, e veisautaka na Kalou noqu bula. Ka vakaroka sara ga na yalo kaukauwa, na viavia levu, na dokadoka, meu rawa ni humble-taki au meu qaravi Kalou vakayalo ka vakaidina. Emeni. Vakavinavinakataka na gauna keirau sa mai veiwatini kina vata kei Aunty Lina. Emeni. Vakavulica sara na Kalou noqu bula. Keirau sa mai join-taka na NCF. Keirau vakavinavinakataka vakalevu ni tubu cake neirau bula ni matua vakayalo, keirau mai vakavulici vaka na veiliutaki. Vakabibi na teaching ni loyalty, na bula ni talairawarawa kei na bula ni dina. Mo dina vaka na bula ni veiliutaki. Na ka ga ra tukuna mai, meda talairawarawa kina. Se vakacava tu na situation ni bula, iko tiko kina na yakavi vinaka nikua, via bolea ga noda bula. Emeni. Au via tukuni yalotaka ga nikua na golegole yani na waca. Na gauna au sa tukuna mai kina o mem EMPE me gole. Io, kila ga na Kalou na ka e tu. Praise the Lord. Ena yakavi ni siga au sa gole yani Nausori, vaqara na office ni Patterson Shipping. Sa tukuni ni sa tokitaki mai na ikaciwa. Keirau sa gole mai na ikaciwa, keirau sa curu yani na office, sa voleka sara tu ga ni sogo na office. Sa duri mai koya na marama ya, au sa curu yani i loma. Au sa kerekere vei koya niu via mai sauma noqu vodovodo meu gole i Bua, i Vanua Levu. Sa via rarawa vakalailai na marama oqo, sa qai vakayalomalumalumu, sa qai lai dabe, sa qai lai vola, cakava mai noqu tikiti. Na gauna sa dabe tiko kina, sa kere veivosoti tale mai na marama oqo vei au. Ni vosoti au, ni a rarawa vakalailai na yaloqu baleta nomuni sa voleka ni sogo, iko qai mai sauma nomu vodovodo. Emeni. Vakavinavinakataka na timing e vakatara na Kalou. Na yakavi tale ni siga, siga Lotulevu, e caka kina na division night na HQ. Praise the Lord. Ia au kalasi tiko FNU. Siga Vukelulu, au lai kalasi FNU na macawa rua sa oti ya, butakoci noqu talevoni. Au charge-taka tiko ga qai butakoci noqu talevoni. Ya na siga Vukelulu. Na siga Lotulevu, keirau sa veitalanoa tiko kei na watiqu, keirau tiko mai na kasi, sa saumi oti na ivodovodo. Sa keirau lomabata me keirau lako mai na HQ. Na gauna keirau lako mai kina na HQ, sa taqiri noqu talevoni. Sa qiri mai vei au dua na radini talatala qase. Sa tukuna mai o koya, i talatala qase, na nomu talevoni sa tiko vei security i FNU. Lai raici security. Na marama e butakoca na talevoni oqo, na veiwekani, e sega ni lai vakacegu na bogi lai tiko kina nona vale. Praise the Lord. Emeni. Tarai koya na buka waqa ni Kalou. Vakavinavinakataka ni vakasuka tale mai noqu talevoni vata kei na charger, biuta mai na loma ni envelope brown. Qai mai tukuna vei security, kerekere, kua ni tukuna vua na kena itaukei na yacaqu niu a butakoca na nona talevoni. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka niu vakaio wale ga meu cakava na cakacaka ni Kalou. Man, when I have that desire, that willing heart to do the things of God. Praise the Lord. Na Kalou qai vakasuka tale mai vei au na talevoni ena siga vinaka, na yakavi vinaka ni siga Lotulevu. Otioti ga ni ka via mai tukuni yalotaka vei keda na yakavi vinaka nikua. Emeni. Ka vaqo na Iperiu 11:6. Ia kevaka sa sega na vakabauta, dredre sara meda vinakati. Praise the Lord. Via tukuni yalotaka tiko ga na lakolako ni Navua na siga Vakarauwai. Na gauna sa yaco kina i na Seoul, oti na masumasu, keirau sa sota vata kei talatala qase Bauleka, Bauleka sa tukuna sara o koya me keirau lako vata i valenibula mo lai sisili veisau. Sega ni vakila vakadua tiko talatala qase ni sega ni dua na saqa moli mada ga e tiko noqu taga. Au lako tiko i Navua na siga Vakarauwai macawa sa oti. Praise the Lord. Au kaya tiko qo ni da tukuni ga meda lako, da vakaio ga. Praise the Lord, e? Nomu vodovodo kei na nomu cava soti gaunisala qori, qori kei nona leqa na Kalou. Ena yakavi vinaka nikua. Au sa sisili oti veisau, sa tukuna sara vei au talatala qase Bauleka me lai drop taki au i tauni. Keirau sa yaco yani tauni, sa tukuna o koya vei au, talatala qase, au mo volia mada so na ka ni vakasigalevu qo, qai soli dua na kemu sau ni vakasigalevu. Praise the Lord. Sega ni dua na saqa moli tiko noqu taga. Emeni. Na yakavi vinaka nikua. Na gauna sa volivoli oti kina sa solia mai o koya dua na $20. Sega ni kila tiko o koya na $20 ya noqu vodovodo sara ga i Navua. Praise the Lord. Siga Vakarauwai. Baleta na cava? Me lai vunautaki ga na vosa ni Kalou. Ena veitalai tiko ga, na nodra veitalai tiko ga na veiliutaki. Emeni. Au via mai bolea tiko na noda bula na NCF na yakavi vinaka nikua. Cakacaka ni Kalou. Emeni. Au ono na luvequ, ratou se ka lalai. Sega vakadua ni dua na gauna meu rosataki, meu lai lead se tukuni yalo se meu lai odi dua na vanua meu vakaulubaletaki iratou na luvequ. Au via mai bolei keda da dabe tiko nikua. De duadua beka iko dau vakaulubaletaka tu na roster. Dau vakaulubaletaka tu beka na cakacaka ni Kalou. Kevaka sa rawa vei dua e ono na luvena ratou se ka lalai. Emeni, vakaiotaka tu ga na cakacaka ni Kalou. Praise the Lord. Via bolei kina noda bula. Cava tale se vo vei keda? Oqo na cakacaka saulevu. Emeni, na yakavi vinaka nikua. Keimami bale vei keda na veiwekani, ka tiko vaqo na iVola Tabu. Sega na mata sa raica, sega na mata, sega ni curu rawa ki na loma ni tamata na ka e veivakarautaka tu na Turaga vei ira ga era lomani koya. Via bolea tiko na noda bula na yakavi vinaka nikua, da lomana mada na Kalou, da lomana na bula ni veiliutaki na yakavi vinaka nikua. Au vasuka tiko ga vua na Kalou na lagilagi taucoko, na cecere taucoko me nona tiko ga ena yakavi vinaka nikua. Vakasausau tale mada ga vua na Turaga na yakavi vinaka ni siga edaidai. Kaya o Mosese ni gusu qeleqelewa, tukuna o Jeremaia au se gone ga. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kaya o Aisea, sega ni taucoko tu, ia ni veikacivi na Kalou ena veivakarautaki. Veikacivi na Kalou e sega ni raica na ka e tubu, na ka e tiko mai vale, na ka e sega, na siga nanoa. Baleta o koya e sega ni dua na ka e vunitaki rawa vei koya na yakavi vinaka ni siga nikua. Tukuni yalo tiko dua na qasenivuli. Tukuni yalo tiko ni sega ni taucoko. Tukuni yalo tiko na dredre lako curuma. Tukuni yalo tiko na vica ga na siga sa oti, na macawa sa oti. Yali mada ga na talevoni. Ia kaya na Joni 3:16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, solia kina Luvena e dua bau ga sa vakatubura. Kua ni rusu ira yadua e vakabauti koya me rawata kece ga na bula tawamudu. Jisu sega ni mate me baleta na talevoni ya. Jisu sega ni mate me baleta na iyaya buli tu nikua. Iko ka talei vata kei au na yakavi ni siga edaidai. Baleta ke sa rawa vua na Turaga me rogoca na nona masu, ke rawa vua na Turaga vakalesuya mai na nona talevoni. Cava na dredre daru dabe tiko na yakavi ni siga edaidai? Sega ni dua na ka e dredre vua na nodaru Kalou. Lulu vei koya toka yasamu, kaya vei koya, iko tiko donu na wekaqu ena yakavi ni siga edaidai. Ka ni marau tiko na yakavi nikua, meu kidavaka na karua ni tukuni yalo, qase Marika Rasovo, e cavutu mai na koro vakaturaga o Namuka, tikina o Nakelo, yasana ko Tailevu, vakawati vei Nau Vika Takayawa, e tolu tiko na nodrau isolisoli. Cakacaka vaka consultant ena Live and Learn Environment Education, consultant tale ga na Asian Development Bank, ka kilai ena ADB. Rau veiqaravi tiko ena zone o Tailevu South. Au sureti keda me dua na noda vakasoso levu vua na Turaga. Da kidavaka na bula ni qase Marika. Emeni. Vinaka. Na Filipai e 3:13, ka toka vaqo na kena rogo. Ia sa dua bau ga na ka kau sa kitaka. Au sa guilecava na ka sa sivi, kau sa kakavaki meu tadolava na ka ki liu. Emeni. Au kidavaka na talatala ya, qase levu ni soqosoqo lotu ena bogi ni siga edaidai. Vakatalega kina na radini qase levu, kidavaka tale ga na wasewase ni talatala veiliutaki ena veiwasewase lelevu eso ena noda lewe ni lotu ena veiyasai Viti, o ni tiko rawa na bogi ni siga nikua. Vakavinavinakataka ni drodro tiko mai cake vei kemuni na veiliutaki vinaka, na kena maucokona tiko mai ni drodro mai na itukutuku vinaka, keimami mai vakila tiko yani na tiko vaqo i ra. Emeni. Au na vakaraitaka tiko ga e vica na ka me baleta na noqu vinakata ga meu vakatalucaka ga, meu vakaraitaka ga na vinaka ni Kalou ki na noqu bula. Ena siga edai, niu raica na tai ni uciwai e sa na dua kei na tai ni uciwai sa tiko kina oqo. Au vakavinavinakataka, au kaya mada ga meu na tekivuna mada ga na noqu matavuvale, o yau, o ni kila vakavinaka, ke ra kila tale tiko ga na wekaqu tiko i ke, au cavutu mai Namuka, mai Nakelo. Noqu matavuvale keitou le lima na veitacini na loma ni matavuvale. Rau noqu tubutubu rau sa kacivi nodrau bula, rau sa gole. Keitou mai ni le ono na veitacini keitou tiko mai, rau sa mai kacivi tale ga na taciqu e rau qase vei au. Au vakadewataka na bula ni veisusu keitou a susugi cake mai kina. Noqu itubutubu turaga, au rawa ni vakamacalataka ni ke, turaga, au kila au rawa ni kaya ni o koya e rawati koya vakavinaka ena neitou qaravi cake mai. Ia na neitou susugi o yau a susu tani mai na koro, ratou na taciqu ratou susu i Suva. Au se lailai, au yacova niu sa veiqase mai, au qai mai kalasi tolu i Draiba, au mai vuli Draiba, au sa qai mai tiko vata kei iratou na taciqu, au sa qai mai kila kina i kea ni keitou veitacini tiko. Io, so na gauna niu sa vakilai yaloqu mai, au sa kila tiko ni so na duidui lalai dau tiko. Gone beka mai vei qori. Baleta ga niu susu tu ga mai na koro ni se lailai. Au susu mai na neitou koro mai Nakelo mai Vadrai, ni o ni kila vinaka na baravi me gole i Cuba. Ia niu sa tubu cake mai, au vakila vakavinaka na noqu tubutubu turaga, koya e dua au rawa ni kaya ni a kilai levu tu ena yasana, neitou yasana vakaturaga o Tailevu. 16 na yabaki nona lewe ni bose vakaturaga ni yasana Tailevu. 10 tale ga na yabaki nona chairman tu ni bose ni yasana o Tailevu. Au vakavinavinakataka nona veisusu mai vei au, turaga dau loloma, na noqu itubutubu. Au kila vakavinaka ni neitou tikotiko mai Nakelo, tolu na landing lelevu dau kilai tu mai na neitou yasayasa. Kilai ga na Bau landing, Lokie landing, kilai sara Nakelo landing. Au dau kila vakavinaka ni dau, na noqu dau raica na noqu itubutubu ni dau lomani ira vakalevu na wekaqu. Au raica na neitou bula ni dau raica o koya kevaka ni se bera kina na gaunisala me gole sobu sara i Cuba, ke so vei kemuni e sa muria sobu na gaunisala ya, se me bera na gaunisala me gole Wainibokasi, me gole i Rewa, dua ga na landing era sota taucoko kina na Tailevu kei na Rewa, ya na Nakelo landing. Siga, bogi, lai mataka na vanua ena oso tu ga na landing ya. Qai dau tukuna vei au noqu qase, i Marika, dau rai tiko i kea, ke se raica dua na kumukumu ni tamata tiko i kea, bini kea, qai lai tarogi ira, era gole mai vei? Baleta ke sa ra dede tiko, kacivi ira mai. Me na voli na madrai, me ra gunu ti, me ra vakacegu, me ra. E dau vaka tu ya na ivakarau ni noqu itubutubu. Era kila tale ga mai neitou na, au qai dau cakava tu ya. Mai neitou na neitou itikotiko, ni se bula noqu tata, na noqu nana, e rawa ni tu kina ke lailai 20 na tamata. Koya dau vinakata koya na bula me qarava tu na. Ira na wekana, vei keimami mai Nakelo. E vaka tu ya, au mai donia na neitou bula i Draiba, na noqu mai vuli Draiba, e dau qara na noqu ta, ena i Suva oqo me rentaka na vale vaka na bareki. Baleta me dau nanumi ira kina na wekana me ra gole mai. Me ra mai tu kina. Me qai dau vakasaqa tu noqu na, na kuro lelevu. Me baleti ira na weka i keitou. E vaka tu ya na veiqaravi erau dau cakava tu. Ia noqu tubu cake mai vakavakaraitaka, au vakila tiko ni tiko eso na duidui o yau vata iratou na taciqu. Ia au vosota tu. Me yacova niu kila au sa tubu cake mai au vosota tiko. So na gauna dau rarawa ni yaloqu dau tagi. Niu raica na ka, so na ka dau basika. Ia au vosota tiko. Au vuli mai Draiba, au qai toki mai ni keitou sa toso mai i 4 Miles, na ikava, dau vaqara mai o tamaqu na vale lelevu. Baleti ira tiko ga na veiwekani, me ra mai tiko. O ira na mai kau vuli mai, me kau mai na koro, me ra mai vuli i Suva. E vaka tu ya keitou tiko mai na ikava, au mai vuli e Iji. Vuli e Iji sa qai mai tekivu tuberi cake kina na noqu bula ni vaka me sa qai vakararamataki vei au na vosa ni Kalou, meu qai kila vakavinaka. Mai noqu qasenivuli o Peter Cili. Qasenivuli Peter Cili. Assemblies of God, au vosa tiko ena 1969, 70. Noqu vuli, noqu tuberi cake mai, au marautaka na noqu tuberi mai vakayalo, ena noqu vulica tiko e koronivuli Assemblies of God, na veikilai kei na Gone Turaga o Jisu. Tubu cake mai na noqu bula, au sa mai biu vuli, se ra vuli tiko ga na taciqu, au sa tu i vale o yau, sa sega ni vuli. So beka na dredre, baleta au kaya tiko ni dau tarai au so na dredre, so na ka au dau raica tiko. Sa qai tukuna na noqu ta, raica, na mataiva qo e sivi, qai sara i kea, lai vakayagataka na veikarasi tu ya. Au sa qai gole. Dua na siga au sega ni guilecava tiko. Au sa teitei mai, au sa oca, au sa vaka, au sa qai masu. Turaga, ni solia mada ga vei au dua na cakacaka, au sa wale sara ga. Kevaka meu sotia ga, ke o rawa ni sotia, meu dau soko. Au vakasamataka ni noqu qai ni masu ya, au sega ni guilecava tiko mai ya, me yacova tiko qo. Ya na ka au a kerea vua na Kalou qo, na Kalou vinaka ko lomani au tiko mai qo. Ka rawa kina vei au.